Dobry wieczór, witam serdecznie wszystkich w nowym roku. Moi kochani, dzisiaj Midas przepełniony jest, jak zawsze, dobrą energią i dziećmi. Jest nam niezmiernie miło, że przyszły całe rodziny, bo raz na jakiś czas tak miło zobaczyć miłe, młode buzie, stałych bywalców uśmiechniętych i tych, którzy przychodzą czasami, ale przychodzą pierwszy raz, a potem lubią wracać. I chyba to jest najpiękniejsze w tych spotkaniach midasowych. Moi drodzy, dzisiaj przed nami słowa złotem szeptane w piwnicach Midasa, czyli kolęda wielu serc. Gdy z Madzią Kawą ustalałyśmy program styczniowy i zaaprobowała pomysł, żeby to była kolęda wielu serc, to spadł śnieg. Jak spadł śnieg, to mi się samo tak napisało. I pozwolicie, że dzisiaj wyjątkowo przywitam was własnym wierszem, napisanym chyba specjalnie dla was, albo na pewno dla was, bo kolęda wielu serc to jest taki magiczny czas, gdzie jest dobro, rodzina, serce, miłość i spotkania. Kolęda wielu serc. Zimowy nastał czas dla naszych wsi i miast. Z gwiazdą betlejemską świerkowy szumi las. Lśnienie prawdy płynie, nadzieja się budzi. Prawda narodzenia króluje wśród ludzi. Śnieg pruszy wokoło wzorem dawnych lat. Życzenia śle dzisiaj echo gór i wiatr. Wirujący taniec pośród leśnej głuszy, śnieżne gwiazdki płyną, by każdego wzruszyć. Życiowe dogmaty w spełnionych życzeniach w nowym roku błysną chwilą uniesienia. Wtedy nawet mrozem wiary nic nie wzruszy, bo kolęda z Bogiem każde serce wzruszy. Śpiewaj razem ze mną, dzieciątku, na chwałę. Razem można więcej, świat bywa wspaniały. Każda gwiazdka z nieba spełni twe życzenia. Tylko uwierz, proszę, w prawdę narodzenia. Moi drodzy, chciałabym, żebyśmy dzisiaj uczcili ten nowy rok dobrą energią, dobrym słowem i uśmiechem, żebyśmy to spotkanie uczcili jak zawsze. Dzisiaj trochę może opóźniony sylwestrowy szampan. Mam nadzieję, że odpali w przerwie. A teraz zapraszam was na wspaniały wieczór kolęd. Jest nam niezmiernie miło, że przyszli państwo dzisiaj tutaj zobaczyć nas, posłuchać, spędzić miło czas. I cieszę się, że mieli państwo na to ochotę, czas, zdrowie i pieniądze. Dokładnie tego życzymy państwu na ten nowy rok. Właśnie czasu, zdrowia, chęci i pieniędzy. Dokładnie tak. Przywitamy państwa dosyć trudnym utworem w dzisiejszych czasach, trudnym w odbiorze. I mamy nadzieję, że ten nowy rok będzie pokojem nie tylko w naszych sercach, ale też i na świecie. I że ta kolęda faktycznie do nas przyjdzie któregoś dnia i po prostu będzie lepiej. Będzie dobry czas. Kolęda drogą bezdroża. Szuka kolęda wielkiego święta. Znaleźć nie może poza
serca w nich zimne ognie. Także kolędzie tam, gdzie przybędzie, niezbyt wygodnie. Pozamykane okna i serca w nich zimne ognie. Także kolędzie tam, gdzie przybędzie, niezbyt wygodnie. Ci, co by chcieli z nią się weselić, nie mają domu. Czyżby kolęda już niepotrzebna była nikomu? Trzeba nam, trzeba bardziej niż chleba dobrej nowiny. Gwiazdy przewodniej w czas niepogodny, nie z naszej winy. Trzeba nam, trzeba bardziej niż chleba dobrej nowiny. Gwiazdy przewodniej w czas niepogodny, nie z naszej winy. Niech się zapali, chociaż z daleka, przecież czekamy. Przecież czekamy. Głodniśmy wiary w Boga, w człowieka i w siebie samych. Idzie kolęda, polska kolęda, drogą bezdrożem. Szuka kolęda wielkiego święta, znaleźć nie może. Idzie kolęda, polska kolęda, drogą bezdrożem. Szuka kolęda wielkiego święta, znaleźć nie może. Idzie kolęda, polska kolęda, drogą bezdrożem. Szuka kolęda wielkiego święta, znaleźć nie może. Idzie kolęda, polska kolęda, drogą bezdrożem. Szuka kolęda wielkiego święta, znaleźć nie może. Bo spokojny los.
dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Nie pytaj mnie, jak wypada żyć. Niewiele wiem, błądzę tak jak ty. Wśród szaleństwa dni, jak wytchnienia cień, dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Wszyscy mogą teraz melodię śpiewać. Zapraszam Edytę Rybkę. Mam nadzieję, że dalej będziecie tak gorąco oklaskiwać naszych artystów. Wiersz pod tytułem Pasterka. Ptaki niby dzwoneczkami cieszą się kolędą. Chrystus nam się narodził i nowe dni będą. Do stajni betlejemskiej, aż do brzegów Wisły, z ptakami smukłe sarny dziwować się przyszły. Wiewiórka zęby szczerzy i w niebo się patrzy, jak dwa gołębie płyną na błękitnej tarczy. I kwiaty, choć to zima, czas mroźny i cichy, niosą mirrę, kadzidło i złote kielichy. I pawie przyfrunęły z krajów cudzoziemskich, by swe pióra przyrównać do skrzydeł anielskich. A mały Chrystus smutny w drzwi patrzy i czeka, by wśród witających zobaczyć człowieka. Możemy pochwalić się swoimi pociechami. Dlatego prosimy o gromkie, gromkie brawa. Zapraszamy Melę. Kosia. Ja tu mam przy sobie swoją jedną córeczkę Melę młodszą i drugą starszą Tosię. Madzia. Klara. I Lenka. I Mateusza dzieci przyuczają się do zawodu, a Beatki dzieci to myślę, że już są na drodze zawodowej, więc teraz jak rodzinne kolędowanie, to spróbujmy razem zaśpiewać tę znaną pastorałkę. Wszyscy znają refren, więc na pewno zaśpiewają. Jezusowi w obłoku Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hej, Żyjno, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, Żyjno, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Wół już
miłością w parze służą przyszłowie. Budżą delikatnej osobie. Piękne, wspaniałe dzieci, rośnie młode pokolenie artystów, wspaniali muzycy, a ja na scenę zapraszam Jacka Rybkę. Zapraszam. O, gdzieś mi się zawieruszył artysta czytający. Wiersz Władysława Mjączyńskiego: niech spokój z wami będzie i szczęśliwość będzie. Niech spokój z wami będzie i szczęśliwość będzie. Niech błogosławi Bóg czyny i kroki, które stawiacie. Niech rozprasza mroki. Niech w narodzenia świętą chwilą Bożą nową się życie opromieni zorzą. I z nowym rokiem, co nam oto świta, do serc strwożonych niech pokój zawita. Niech zginą wojny, zgasną pożogi, a ludzkość wznosi nowe życia progi, nowego bytu niechaj zręby stawi, a Bóg przedwieczny z niebios błogosławi. Moi kochani, a kolejny wiersz zaprezentuje nam Anetta Kruczek. Zapraszam. Jest środek zimy. Drzewa są nagie, chyba że trzoda się schroni. Kulisz się pod sosną. Owce beczą w błotnistym śniegu, opierając się o płot. Stajnia jest zamknięta, ale trzęsące się psy wychodzą. Schodzą do zamarzniętego strumienia. Wracać przygnębiony z powrotem. Owinięty westchnieniem brzmią jak odgłosy wozów, krzyki pasterzy. Wrony piszczą w obojętnych kręgach wokół zamarzniętego stogu siana. Albo kucają na ociekających gałęziach. Lód pęka między trzcinami stawu,
gdzie bąk trzepocze skrzydłami, wyciągając szyję, rechocze do księżyca. Biedny zając przeskakuje po łąkach, mała, przerażona, ciemna plama i zagubiona mewa, jak nagły podmuch śniegu, krzyczy na niebo. Płatka
poczna biedna matka. Na scenę z wierszem poetyckim zapraszam Annę Dziadek. Zima. Na niebie chmury. Dołem tumany, wicher ponury, miecie przesłany, pożółkłe błonie kwiatów już nie ma. W białej oponie zbliża się zima. Aniołki z nieba sypią nam runem, już cała gleba śpi pod całunem. Rzeki, strumienie, lód w więzach trzyma. Próżne złudzenie, ach. To już zima, smutno i mroźno. W chacie na błoni wiatr piosenkę groźną po szybach dzwoni. Trudno się myśli zbyć smutnej szaty, chociaż mróz kreśli na oknach kwiaty. Dziwne to kwiatki, co zima rodzi. Drżą biedne dziadki, gdy mróz nadchodzi. Chleba biedaki żebrzą oczyma, rzućcie grosz jaki, bo idzie zima. Za błogosławień swąd chcemy
dziękować Pana za szczęście i za trud, za tej miłości cud. Chcemy uwielbiać Pana. Dziś śpiewamy całym sercem, wyciągamy nasze ręce i wznosimy je ku górze. Chcemy Tobie zawsze służyć, bo Tyś jest nasz Pan. Laj, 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 laj. Dziś śpiewamy całym sercem, wyciągamy nasze ręce i wznosimy je ku górze. Chcemy Tobie zawsze służyć, bo Tyś jest nasz Pan. Błogosławić moc. Chcemy uwielbiać Pana za szczęście i za trud, za tej miłości cud. Chcemy uwielbiać Pana. Laj, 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 laj. Dziś śpiewamy całym sercem, wyciągamy nasze ręce i wznosimy je ku górze. Chcemy Tobie zawsze służyć, bo Tyś jest nasz Pan. Laj, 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 laj. Dziś śpiewamy całym sercem, wyciągamy nasze ręce i wznosimy je ku górze. Chcemy Tobie zawsze służyć, bo Tyś jest nasz Pan. Moi kochani, a ja na scenę zapraszam Joannę Świecę. Wiersz pod tytułem Dwie noce Wigilii. Jak wianuszek srebrnych puchów, co na ziemi spada skroń, tłum leciuchnych białych duchów przez błękitną leci toń. Dobrą wieść śpieszy nieść tym, co w węzach, tym, co w trudzie, nocą ciemną śnią o cudzie. Ach, zbudźcie się, smutni ludzie, a ty dzwoń, wietrze cichy, niech mgła blada z gwiazd opada, niech rozbłysną światu wroje, jako pełne słońc kielichy, co nam ogniem poją duchy, niechaj ziemia pchnie swe ruchy na gwiaździstych szlaki dróg. A ty dzwoń, serc tęsknoto, strzałą złotą leć w niebiosy na błękitny próg. Ach, już idzie, ach,
już wschodzi. Ach, już błyska jutrznia Boża, już się płoni wschód od morza. Łuną jasną, wielką, białą, drżącą w błyski różowawe. Ziemio, ziemio, wstań, już dnieje, o ty będziesz wysłuchana, na kolana, grom, zaćmienie, awe, awe. A słowo się ciałem stało. Wieczorna gwiazda wschodzi, jaka drżąca, tuli się w rąbki ciemnego błękitu. Ach, gwiazda tylko, gdy nam trzeba świtu, gwiazda, gdy nam trzeba słońca. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. A ja zapraszam jeszcze Beatę Oliwę. Adam Asnyk, przyjście Mesjasza. Lud czekający na swego Mesjasza nie zwróci oczu na dziecinę małą i do biednego nie zajrzy poddasza. Mniema, że Zbawcę, którego czekało tyle pokoleń, ujrzy ziemia nasza od razu, ziemską okrytego chwałą, jak na wojsk czele niewiernych rozprasza. Mniema, że wszystko będzie przed nim drżało, że nawet głowy ugną się książęce, zdając mu władzę nad światem. Więc jeśli ujrzy, że się narodził w stajence i że mędrcowie dary mu przynieśli, pyta ze śmiechem, jak to ten syn cieśli ma rządy świata ująć w swoje ręce? I teraz przed Państwem wystąpią córeczki Madzi, Kawy, Lenka i Klara. Zapraszamy je tu na środek. Myślę, że dziewczyny z niebywałym talentem, którego jeszcze nie ujawniły tej strzyżowskiej publiczności. Myślę, że to jest idealny moment właśnie, żeby pokazały się. Są bardzo zestresowane, dlatego gromkie, gromkie brawa dla nich. A my myślę, w końcu możemy odetchnąć z Madzią i z Beatką, bo już nie jesteśmy takie młode i piękne i mamy godne następczynie. Wyszywane
może w czarno złotej ciszy bicie naszych serc usłyszy. Śpi maluszku, z kroplą nocy na paluszku. Może w czarno złotej ciszy bicie naszych serc usłyszy. Wspaniałą oprawę muzyczną przygotowali dzisiaj specjalnie dla was. Ze śpiewem na ustach. Jadwiga Skiba, Beata Oliwa, Magdalena Kawa, Mateusz Nowak, Weronika Rybka, Fryderyk Kruczek oraz Klara i Lena Kawa. Moi kochani, to jeszcze nie koniec. Dzisiaj na piano gra nam Wojciech Motyka. Na gitarze Dominik Żydzik. Po raz pierwszy w Midasie, na kontrabasie i na skrzypcach Fryderyk Kruczek. Na instrumentach perkusyjnych po raz pierwszy Bogdan Szewczyk. I po raz pierwszy dzisiaj z nami śpiewa i na flecie przygrywa Weronika Rybka. Nawet, przepraszam,
wirtuozalnie. No przecież to żydowskie kolędowanie było cudne. Wielkie brawa dla nich. Moi drodzy, to jest taki moment, żebyśmy otworzyli szampana. Tego dla dzieci i tego dla dorosłych. Życzę wam, żeby ten nowy rok, oprócz tego, co Jadwiga już mówiła dzisiaj, był pełen uśmiechu, radości, dobrych ludzi i żeby nigdy nie opuściło was szczęście. I w tym nowym 2023 roku niech każdemu z osobna spełni się to, co to dla niego najważniejsze. Zapraszam na toast i krótką przerwę. Oh, yeah.
A ja na scenę z chwilą poezji zapraszam Edytę Rybkę. Nie jest tak prosto wyjść stąd, moi kochani. Wszyscy są żywo zainteresowani i to jest bardzo miłe. Ja ci podam telefon. Mikrofon. Dziękuję bardzo. Wiersz pod tytułem Gwiazda. Świeciła gwiazda na niebie, srebrna i staroświecka. Świeciła wigilijnie, każdy zna ją od dziecka. Zwisały z niej z wysoka, długie, błyszczące promienie. A każdy promień to było jedno świąteczne życzenie. I przyszli, nie magowie, już trochę postarzali, lecz wiejscy kolędnicy, zwyczajni chłopcy mali. Chwycili za promienie, jak w dzwonnicy za sznury, a żeby śliczna gwiazda nie uciekła do góry. Chwycili w garść promienie, trzymają z całej siły i teraz w tym rzecz cała, by się życzenia spełniły. Tak to już u nas bywa. Śpiewają całe rodziny, małżeństwa, czytają poezję. Dzisiaj również tak jest. Jacku, zapraszam cię na scenę. Kajetan Kraszewski z opłatkiem. Ojców to naszych obyczaj prastary, polskiego kraju maluje dostatek. Symbol braterstwa, miłości i wiary, święty opłatek. Dawniej po dworach chadzali kwestarze, przy nich katechizm powtarzały dzieciaki i z Bożym Słowem przynosili w darze białe opłatki. Lecz świat dzisiejszy, który w nic nie wierzy, co nie jest złotem, bogactwem, dostatkiem, co, Boże odpuść, nie mówi pacierzy, gardzi opłatkiem. Ale my czcimy, co obyczaj święci, czy ty za światem, czy ja w naszej chacie, więc ten opłatek w dowód mej pamięci przyjm, miły bracie. Что?
tam śpi. A kolędzie szarej znów będzie za nas trochę wstyd. Lilila. Zigrajcie z Bóg, małemu, małemu,
głodem. Tu się tylko zasilać, zasilać musisz samym głodem. Tam pijałeś cydziakie, cydziakie, słodkie małmazyje. Tu się twoja gębusia, gębusia łez gorzkich napije. Śpiewajcie, zigrajcie smut. A ja teraz zapraszam na chwilę ze słowem poetyckim. Zapraszam Anetkę. Jan Kasprowicz, w noc wigilijną. Powie Chrystus, Pan nasz miłościwy, posłuchajcie, aniołowie moi, tak mi dzisiaj na duszy radośnie, niechaj każdy swe skrzypki nastroi. Między ludzi pójdziemy z muzyką, chcę im hucznie wyprawić wesele. Jednych wiarą zatruję, a drugich białym chlebem miłości obdzielę. Kto zaś spośród mieszkańców tej ziemi najgodniejszym mych łask się okaże, temu rzeknę, słuchajcie, zbawionyś, bo nadzieję przynoszę ci w darze. Aniołowie na skrzypkach zagrali, idą przodem z muzyką, a pieniem wielce ci radzi, że Chrystus z opłatkiem międzyludzkim zasiędzie stworzeniem. Przepłynęli i rzeki, i morza, dumni mędrcy zabiegli im drogę. Nad przepaścią stoicie, rzekł Chrystus. Jedną wiarą ocalić was mogę. Nie poskąpił miłości i wiary. Aniołowie zagrali radośnie, plon obfity dla nieba śpiewają. Z twoich darów o Panie wyrośnie. Zaszli w ziemię od losów przeklętą. Podścieliły się szare sukmany pod ich stopy. Ni króla, ni władcę widzimy w tobie, nasz Jezu kochany. Na te oczy od łez już oślepłe, tylko Bożą widzimy dziecinę. Nie żądamy już więcej niczego. Zbaw nas grzechu i przebacz nam winę. Zmilkły skrzypki i pieśni aniołów. Z chrystusowych źrenic łza się leje. Czym opłacę wasz ból i pokorę? Dam wam świętą i zbawczą nadzieję. Dziękuję ślicznie. Moi kochani, to jest taki wieczór poetycko-muzyczny i przeplatamy słowa poetyckie, bo taki był zamysł pierwszy mój muzyką, żeby dotknąć czegoś, co czasem jest zakurzone i zapomniane. I bardzo bym chciała, żeby jednak jak artyści, którzy przygotowali się do interpretacji wierszy, mieli jednak troszeczkę ciszej. Można mówić szeptem artystycznym, ale wysłuchajmy ich. Wysłuchajmy ich, za chwilę będzie następna przerwa. Spokojnie. A ja na scenę ze słowem zapraszam Annę Dziadek.
Narodzenie Chrystusowe. Na wysokościach chwała Bogu, chwała! Na ziemi spokój ludziom dobrej woli. Zadrżyj z radości, zadrżyj ziemio cała, bo czas nadchodzi, gdzie świat ten wyzwoli potęga serca i ducha potęga z tego, co rani i z tego, co boli. Wszystkie żywioły, które złość rozprzęga, że w brzez przestrzennym ścierają się boju, połączy w jedno promienista wstęga. I będzie cisza w miejsce niepokoju i w miejsce żółci nastaną słodycze, będzie zwycięstwo po walkach i znoju. I tam, gdzie szumią niedostępne dzicze, kłosy lśnić będą w złotych blaskach słońca, a blaski będą jak sny dziewicze. Ta wszystka ziemia do końca zaróżowieje od rannych promieni, bo oblubieniec idzie i obrońca, bo mąż ów idzie, co światłem wśród cieni, co przed wiatrami osłoną, co w suszy będzie jak woda żyźniących strumieni. Rozetli iskry wśród ogniska duszy, o ziemio grzeszna, lecz od dzisiaj święta, rodzie królewski, od dzisiaj do dzisiaj pastuszy. Wygładźże twarz swoją, bo troską pamięta. Świecie! On patrzaj sieje ziarno pszenne i błoń da owoc twoją ręką zrzęta. I używanie będzie już niezmienne i będzie słońce po burzliwej chmurze, po zmrokach nocy jasne światło dzienne. Nastanie zgoda w zwaśnionej naturze lampart z koźlęciem, z barankiem lwie szczenie będą igrały na libańskiej górze. I wszystek byt ten okryje odzienie sprawiedliwości. Tak, nowe orędzie to sprawiedliwość i spokoju tchnienie. Parę chwil.
Przyjdzie dzień, gdy zbawi świat. Dzisiaj cały mój świat to ty, mój Jezu. Już śpi. Jeszcze chwila z wierszem. Zapraszam Joannę Świecę. Wiersz pod tytułem Na Boże Narodzenie. Szczęśliwa nocy, w którą się nam rodzi dzień jasny, światło wszystkiemu stworzeniu i w której brudach i okropnym cieniu słońce jaśniejsze nad codzienny wschodzi. Szczęśliwe bydło, które gdy mróz chłodzi, grzejecie Pana w ciepłym swoim tchnieniu. Luboście nieme, w takim przysłużeniu zazdrościć się Wam tego szczęścia godzi.
Szczęśliwa stajni, szczęśliwe pieluchy, które się boskich członeczków tykają. Szczęśliwy żłób, szczęśliwe i siano. Szczęśliwsze jednak nad wszystko pastuchy. Sądzę, że naprzód dzieciątko witają i do zbawienia powstali tak rano. I ostatni dzisiaj wiersz poetycki w wykonaniu Beaty Oliwy. Tu zaskoczę samą Urszulę. Nie wie o tym, że zmieniłam ten tekst. Pomyślałam sobie, że ten kochanowski do mnie nie przemawia. Taki archaiczny język. Mam inne życzenia, ale po prostu piękne Wojciecha Młynarskiego. Nie porównacie, bo wam tamtego nie przeczytam. Kocham jutro. Kolejny rok zamyka bramy i słońce w głębi mórz się skryło. Oto czas przeszły, dokonany. To już historia, to już było. Niczego zmienić w tym nie mogę, lecz przez zakręty życia mego mogę wyruszyć w dalszą drogę z nadzieją nową i dlatego kocham jutro. Z jego każdą obietnicą, z jego wielką tajemnicą kocham jutro. Kocham jutro, co porwane myśli sklei, które bratem jest nadziei. Kocham jutro. Kocham jutro, co mi każe mylnie sądzić, głupio pytać, ciężko błądzić. Kocham jutro. Kocham jutro, co objawi mi ład życia w zadziwieniu i w zachwycie. Kocham jutro. Jutro ciekawi mnie ogromnie. Jest szansą, która wszystko zmienia. Dlatego nie spisuję wspomnień, ale notuję swe marzenia. Marzenia kształt szalony mają. Są rozpalone do białości. I chociaż rzadko się spełniają, to nie umniejsza mej miłości. Kocham jutro. Nie patrz smutno. Odgoń z czoła chmurę ciemną. Dłoń mi podaj i wraz ze mną kochaj jutro. Kochanowski jest piękny, ale słowa Młynarskiego wiele lat służyły nam ku pociesze, ku wsparciu. Beata, piękny wiersz wybrałaś, także dziękuję. Kochajmy to jutro i cieszmy się tym, co jest dzisiaj. Teraz będzie taka kolęda, którą myślę, że każda mama chciałaby zaśpiewać. Każde dziecko chciałoby to usłyszeć od swojej mamy. A że ja zawsze chciałam mieć syna, nie wyszło. To chociaż... tak, tak, nowy rok, nowe postanowienia. Nie, zawsze chciałam mieć syna. I chociaż mogę zaśpiewać tą piękną piosenkę. Także myślę, że każda mama przytuli ją do siebie. Ulejże całym. Tyś jest moim królem, mój syneczku mały. Ciebie ja okryję, ciebie ja nakarmię, nim świąteczna nocka cały świat ogarnie. Lulilaj, wiosnka gra, pujarka, pujareczka, pięknie gra. Lulilaj, dla mego syneczka. Uśnij mi, dziecię, już oczkami swymi śni od
baśni tutaj ziemi, by to była ziemia spokojna i mądra, ziemia sprawiedliwa wszystkim ludziom szczodra. Lulilaj, pięknie gra, fujareczka, pięknie gra. Lulilaj, dla mego syneczka. Lulejże mi, moim królem, mój syneczku mały. Pierwszy będąc w Midasie, podjęli się tego wyzwania i wielkie brawa dla nich. Edyta Rybka. Anetta Kruczek. Joanna Świeca. I Jacek Rybka. Mam nadzieję, że wasze gorące oklaski i aplauz zaszczepią w nich chęć przyjścia tutaj ponownie. Tak, tak, brawa się należą. Uwielbiam te rodzinne spotkania i cieszę się, że dzisiaj po raz pierwszy w Midasie, ale też mam nadzieję, że nie ostatni, odważyły się, i to jak, zaśpiewać dla nas Klara i Lena Chaba.
pierwszy w Midasie zaśpiewali też dla nas Weronika Rybka i Fryderyk Gruczek. Ktoś mi na przerwie powiedział, że oni tak razem pięknie wyglądają, czy są parą. No to ja mówię, że się zaręczyli. Moi kochani, zaśpiewali dla was jeszcze Jadwiga Skiba, Beata Oliwa, Madzia Kawa, która ich wszystkich tutaj namówiła, Mateusz Nowak. Tak jak mówiłam, Weronika i Fryderyk oraz Wojtek Motyka. Po raz pierwszy w Midasie zagrał dla nas na skrzypcach i kontrabasie Fryderyk Kruczek. I po raz pierwszy i mam nadzieję nie ostatni na flecie Weronika Rybka. Na instrumentach perkusyjnych, tuż koło mnie skromnie, ale bardzo widocznie i słyszalnie przygrywał Bogdan Szewczyk. Mam nadzieję, tak, wielkie brawa dla niego. Mam nadzieję, że również jeszcze nie raz da się zaprosić do tych naszych piwnic, bo ta atmosfera, ci ludzie, którzy tu przychodzą, są jedyni w swoim rodzaju. Cieszę się, że wrócił na pianie Wojciech Motyka i na gitarze nasz młody talent krzyżowski Dominik Żydzik. Moi kochani, jak zwykle będzie można obejrzeć zdjęcia, film dzięki Andrzejowi Górzowi i Wojtkowi Jachymowi. Dziękuję im, oni są niezawodni. Tak dobrze dzisiaj było słychać dzięki Rafałowi Chmielowi. I jak zawsze serdecznie dziękuję Dorocie i Maciejowi Macom za tą gościnę. Od tylu lat, to już 5 lat, od kiedy się tu spotykamy i mam nadzieję, że kolejne przed nami. Zawsze to powtarzam. Bez was, bez waszej empatii, bez przyjścia tutaj, bez tych braw, moi kochani uczestnicy wydarzeń, nie byłoby tego klimatu. Wam dziękuję serdecznie, że nas od lat nie opuszczacie, że przyciągacie nowe osoby, że zachęcacie, żeby przychodzili tutaj i chłonęli tą dobrą energię. Bo tutaj, w te wieczory jest tylko dobra energia. Już za miesiąc, 17 lutego, zapraszam was na wieczór pozytywnie zakręcony. Na pewno będzie tak samo radośnie, bo to są tacy ludzie, jedyni w swoim rodzaju. Empatyczni, pełni talentów, pełni energii. Dziękuję im bardzo serdecznie i dziękuję wam, kochana publiczności, za ten dzisiejszy wieczór. Życzę dobrej nocy. Ja jestem włączona, więc o, przepraszam bardzo, ale mogę? Ula dużo słów wypowiedziała pod naszym adresem, że tutaj przychodzimy, że się gromadzimy, że tworzymy to fajne takie środowisko, że jesteśmy weseli, że jest nam tu miło. Ale nie byłoby nas tutaj, gdyby nie Ula. No sami powiedzcie. No, kto nas tutaj... Kto nas mobilizuje do tego, żeby tutaj przyjść? Kto nas mobilizuje do tego, żeby porzucić swoje sprawy? Ja szczególnie dziękuję artystom, bo to są artyści. To są rodziny, ale to są artyści. Oni poświęcają swój czas. To, co mogliby oddać rodzinie czy odpoczynkowi, oni poświęcają dla nas. I to musimy im za to podziękować. Za to, że chcą ten czas poświęcić dla nas. Bo to nie jest tak, że wyjdziemy i zaśpiewamy. To wymaga dużo wysiłku, dużo prób i tego, żeby tutaj być z nami. Dlatego im serdecznie dziękujemy, a przede wszystkim Uli, że nas tutaj gromadzi i zachęca, żebyśmy tutaj byli z nami.
wspólnie razem. Dziękuję bardzo. Dziękuję Ani bardzo serdecznie. Moi kochani, czyli jednym słowem wszyscy tworzymy całość. Tego się trzymajmy i zapraszam na słowo z piosenką. Teraz będzie wyjątkowa pastorałka, którą dlatego każdy, kto siedzi przy stoliku, to teraz już wstanie do ostatniej tej pastorałki. Prosimy, żeby tu podeszli do nas, ponieważ będzie, może jej Państwo nie znają, ale polega ona na powtarzaniu. Będziemy śpiewać jeden wers i będziemy prosić, żeby Państwo go powtórzyli. Także nic trudnego, myślę, że dużo pięknego. Więc zapraszamy do śpiewania wspólnego. Ale się zrymowało. Gwiazdeczka świeci, na tym niebie gwiazdeczka świeci. Bardzo się dziwią starzy i dzieci, bardzo się dziwią starzy i dzieci. Co tam wysoko po niebie leci, co tam wysoko po niebie leci. Kto chyba janią po niebie leci, kto chyba janią. Do Betlejemu zaraz pójdziecie, do Betlejemu zaraz pójdziecie. Tak jak tu stali, se zaśpiewali, tak jak tu stali, se zaśpiewali. Kolęda, kolęda, pójdziemy dalej. Kolęda, kolęda, pójdziemy dalej. Poszli po świecie, rozpowiadali. Poszli po świecie, rozpowiadali. O narodzeniu w kolędach grali. O narodzeniu w kolędach grali. I się nie martwcie, że nic nie macie. I się nie martwcie, że nic nie macie. Piszczałki weźcie i mu zagrajcie. Piszczałki weźcie i mu zagrajcie. Dzisiaj narodził się nam Zbawiciel, dzisiaj narodził się nasz Pan. Śpiewem i tańcem chcemy dziękować, że Bóg zbawienie zesłał nam. W każdy dzień, w każdą noc za błogosławień z moc chcemy uwielbiać Pana. Za szczęście i za trud, za tej miłości cud chcemy uwielbiać. Cześć!